qu'avons-nous aujourd'hui dans la boîte? Max et le poisson géant. Max était un petit garçon qui habitait au bord d'un lac. Après l'école, il s'y rendait souvent pour jouer. Il emmenait toujours avec lui Mabouille, son doudou. Tous les deux étaient inséparables. Ce jour-là, Max prit sa barque pour aller pêcher au milieu du lac. Il n'avait pas vu au loin les énormes nuages noirs qui arrivaient droit sur lui. Tout à coup, le vent souffla plus fort et le ciel gronda. « Oh non, un orage, il va pleuvoir. Vite Mabouille, rentrons !» Mais dans la précipitation, Max fit tomber son doudou dans l'eau. « Mabouille, tiens bon, j'arrive !» Il se pencha pour récupérer sa peluche, mais à ce moment-là, son bateau se mit à tanguer dangereusement. L'eau devint bouillonnante. Le lac se souleva. C'est alors qu'apparut à la surface un poisson géant, bien plus gros qu'une baleine. Il tenait dans sa bouche Mabouille. « Tiens, je te rends ton doudou. » Max était stupéfait. Il n'osait même plus bouger. Le poisson géant déposa doucement le doudou dans la barque et dit au garçon. « Je m'appelle Bagayou. Et toi, comment t'appelles-tu » Max. Ah, bonjour, Max. Non, mon prénom c'est Max. Ah, c'est plus facile à dire. Max, Max, Max. C'est un drôle de prénom, mais j'aime bien, c'est joli. C'est incroyable, t'es gigantesque et tu parles. Je me présente, je suis l'esprit du lac. C'est quoi l'esprit du lac? Rentre, je vais te montrer. Et le poisson ouvrit grand sa bouche. Max hésita. Il avait peur de se faire avaler tout cru. Il attrapa son doudou qu'il serra fort contre lui pour se donner du courage et entra dans la bouche géante du poisson. Max glissa comme sur un immense toboggan. Il vira à droite, à gauche, en haut, en bas. Il prit de plus en plus de vitesse et finit par atterrir dans une sorte de caverne. Au milieu de celle-ci, assise sur un trône en forme de coquillage, se dressait une sirène. Elle était incroyablement belle, mais semblait toute triste. Et pourtant, quelle animation autour d'elle! Des grenouilles dansaient en faisant d'immenses bonds. Des poissons dans des bulles d'eau virevoltaient en chantant. Des papillons et des libellules traçaient de grands arcs-en-ciel au-dessus de sa tête. Oh, c'est merveilleux. Qu'est-ce qu'elle est belle, la sirène. Elle s'appelle Bagaya. C'est l'esprit de la pluie. Oh, mais pourquoi est-ce qu'elle est triste? C'est parce qu'elle s'ennuie dans sa caverne. Moi, quand je m'ennuie, je vais jouer au lac. C'est mon endroit préféré. Plus pour longtemps. Le lac est en train de disparaître. Quoi? C'est à cause de la sirène. Elle est si triste. Elle ne chante plus. Et comme elle ne chante plus, la pluie ne tombe plus. Le lac est en train de sécher et nous ne pouvons rien y faire. Bagayou semblait très inquiet. Max le comprenait. Si le lac disparaissait, il emporterait la sirène et le poisson géant avec lui. Ça n'arrivera pas. Je vais vous aider. Dis-moi ce que je peux faire, Bagayou. Ah, si seulement je savais. Mais comment rendre le sourire à Bagaya? Moi, quand je suis triste, je serre Mabouille dans mes bras. Et ça marche? Tout le temps. Mabouille est le meilleur remède contre la tristesse. Max regarda son doudou et lui dit « Mabouille, on a passé des super moments tous les deux. Mais tu sais, aujourd'hui, je suis grand. Et je crois que quelqu'un d'autre aurait bien plus besoin de toi. » La peluche souriait. Alors Max s'approcha de la sirène. « Voudrais-tu que je te donne mon Mabouille ?» La sirène tendit la main et prit doucement le doudou. Elle le serra fort contre elle et se mit enfin à chanter. Tout le monde dans la caverne se boucha les oreilles. « Ah, mais elle chante affreusement mal, cette sirène !» Ah, ça, on le sait.
c'est parce qu'elle chante comme une casserole qu'il pleut. Autour de lui, tout se mit à trembler. Et la seconde suivante, le garçon était à nouveau assis dans sa barque au milieu du lac. Bagaya et Bagayou avaient disparu et au loin, il entendait crier son prénom. C'était sa mère. Elle était sur le bord et lui faisait de grands signes. « Reviens, il pleut! Tu vas être trempé !» Le soir, au moment d'aller se coucher, Max eut un peu de chagrin. C'était la première fois qu'il allait dormir sans Mabouille. Alors que sa maman le bordait, il se mit à pleuvoir très fort. Si fort que les gouttes frappaient bruyamment contre sa fenêtre. « Oh, quel sale temps! Tu penseras bien à prendre ton parapluie demain. » Max, quant à lui, souriait. Il pensait aux poissons géants, à la sirène et à Mabouille. Alors il regarda dehors et dit tout heureux. « Eh bien moi, j'adore la pluie. » Ça vous a plu? Alors à vous de jouer. Abonnez-vous à la chaîne YouTube. Cliquez sur la cloche pour être averti des prochaines histoires. Un petit pouce bleu d'encouragement si vous avez aimé et un commentaire pour nous faire avancer. Merci à vous et à bientôt dans la boîte à histoires.